Bon nochi, bon nochi. Bon bini na e sirbishi di djasabra awenochi. Laga nos abri anochi aki ku orashon. Tata Santu, nos ke gradisí bo pa e momento speshal aki ku Bo a hasi posibel pa nos, Señor Dios. Un momento ku nos por tin un enkuentro ku Bo, un enkuentro ku otro, un momento ku nos por risibí di Bo Palabra, un momento ku nos por alsa nos mannan i adorá Bo, Señor Dios. Danki pa e misericordia aki. Danki pa e pa bo amor, Señor Dios. Bo amor visibel cu nos ta sinti tur dia, Señor Dios. Nos ta yama bo danki pa e sirbishi aki y nos ta bisa, Haleluya, Dios ta akinan. Bosan ta contento benochi? Dos hende so. Bosan ta contento benochi? Bisa esun bani bo, Mi sa ken mi ta den Cristo. Mi sa ken mi ta den Cristo. I bisa esun otro tende ki, Awe ta awe mi a bini pa adora i alaba Señor. Mi no ta haci niun wega awe. Awe ta baila mi ta baila pa Señor. Amen. Bisa volume un tiki mas. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. Mi por hay un tiki volume? We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. We are a chosen generation. We are a chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in purpose. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in purpose. I live a life of favor. I know who I am. Oh, oh, oh. I know who I am. Oh, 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 I know who I am. Aleluya, amen. God is good, amen. I know who I am. Oh, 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 I know who I am. Say oh, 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 I anochi nos a kanta "I Know Who I Am". Pero nos por kant'é solamente pasobra Kristu ta e centrale punt di nos bida. Amèn. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus. Laga nos reseri huntu. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you at the center of it all. Jesus be the center of my life. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about from my heart to the heavens. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about from my heart to the heavens, to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. So Jesus be the center of our church. Jesus be the center of our church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. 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 From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you, Jesus. It's all from my heart to the heavens, to the heavens. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, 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 it's all about you, Jesus. Yes, it's all about you. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Naam boven alle namen hoog verheven. U bent de held die voor ons strijdt. U baant de weg van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen hoog staat. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt De duisternis ligt op door u. De duivel is door u verslagen. Dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. De schepping knielt in diep ontzag. De hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel weten wie er regeert. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig, voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Nos por bisa na Papiamento un bes aki, bisa nòmber riba tur nòmber, naam boven alle namen. Nòmber riba tur nòmber. I pensa riba Jesus, nos ta bis'é. Nòmber riba tur nòmber. Esaki ta nos momento ku Jesus, pa nos por bisa e nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Aleluya. Nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Aleluya. Nòmber riba tur nòmber, esei ta nòmber di Jesus. Aleluya. Gloria na bo nòmber, Señor. Abo ta e prinsipio i e fin, Señor Dios. Nos ta adorá bo anochi. Aleluya. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Voor eeuwig. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Aleluya. Nos por alsa nos man un ratu i duna Señor tur honor i gloria. Pasobra ta awe ta nos ta pará dilanti di Señor i bis'é, abo ta e rei riba e reinan, e ganadó pa semper. Aleluya. Laga nos keda un momento den nos adorashon. Pa semper bo reinado ta. Bo nòmber ta. Pa semper, pa semper, bo reinado ta. No ta pa eternidat. Bo nòmber tin ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Laga nos kanta esaki un par di bia, bis'é pa semper bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidat. Bo tin un poder ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Pa semper, pa semper, bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidat. Den bo nòmber tin un poder, ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Den bo nòmber tin un poder, ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Den bo nòmber tin un poder. Den bo nòmber tin un poder, ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Bo ta Kristu viktorioso. Bo ta Kristu viktorioso. I awe nochi nos ke bisa Señor ku E ta e Kristu viktorioso den nos bida. I no ta importá niun situashon, nos bos lo keda alabá Señor. Amèn. Nos ta alsa nos mannan, nos ta alsa nos kurason i nos ta dun'E tur honor i gloria. Nòmber riba tur nòmber. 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 Alsa bo bos i grit'é awe nochi. Nòmber riba tur nòmber. Laga bo bos por resoná awe nochi. Den, den, den shelu. Nòmber riba tur nòmber. Nòmber riba tur nòmber. Pa semper bo reinado ta. Bo nòmber ta pa eternidat. Den bo nòmber tin un poder, ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Pa semper bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidat. Den bo nòmber tin un poder, ku niun por igualá. Kristu viktorioso. Bo ta Kristu viktorioso. Bo ta Kristu viktorioso. Alabá bo nòmber, Señor. Grandi bo ta, Señor. Danki, Señor, ku abo ta e Kristu viktorioso. Abo ta e Señor di señornan. Nos ta alabá bo nòmber awe nochi. Nos ta bendishoná bo. Nos ta deklará ku abo ta nos Señor i nos Dios. Nos ta establesé bo trono meimei di nos. Nos ta bisa ku abo ta nos Señor. Nos ta establesé bo trono meimei di nos. Nos ta bisa ku abo ta nos Rei. Nos ta establesé bo trono meimei di nos. Nos ta bisa ku ta abo so nos tin. Ku abo ta nos Dios Todopoderoso. To abo ta nos Rei. Abo ta e Rei di nos bida. Kada parti di nos bida, Señor, abo ta reina komo Dios. Abo ta reina pa tur eternidat. Danki nos ta ama bo, ku nos por deklará nos amor, nos konfiansa den bo. Nos por bisa, Dios. Ta abo nos tin. Nos por bisa, Hesus, abo ta esun ku a salba nos riba krus di Kalvario. Danki, Señor Hesus. Den nòmber di Hesus nos ta resa. Amèn. Nos ta ama Señor Dios danki pa su bendishon. Awe tambe komo Iglesianan Bida Nobo di Monte Carmelo nos ta kòrda famia Pieters ku SZ den orashon. Nos un pareha yòn ku ta bini iglesia, nan a yega bin aki nan tambe djasabra, nos por sinta numa. Un pareha yòn, e señora a fayesé, nos a hasi orashon p'e den iglesia, Tonia Pieters, un ruman hopi dediká na Señor. Mi ta sufri di kurason, ku mi a fayesé edat basta yòn di 37 aña, mi ker sa 38, 37 aña. Dos yu chikitu a keda atras ku e kasá, laga nos tene nan den orashon pa Dios por duna nan forsa. Entiero ta djarason awo aki na iglesia, na edifisio aki na Monte Carmelo. Mi sta di nos ku por kompañá e famia. E entiero ta meinta. For di meinta dies or e entiero ta akinan na iglesia. Nos Tata Santu, laga nos hasi orashon pa e famia. Tata Santu, nos ta bini bo dilanti, nos ta pidi bo pa e famia aki, Señor. Nos sa ku tin hopi kos ku nos no por komprondé, Señor, ku ta pasa, pero nos sa ku e Tonia tabata un ruman dediká na bo. Ta manda bo danki, Señor, ku mi ta tin e privilegio di a batisá e ku su tata huntu, Señor, dos aña pasá ku nan a bin Kòrsou. I ku Señor, pa su entusiasmo ku e ta tin semper pa bo, Señor, su entusiasmo pa sirbi bo, su entusiasmo pa ku un vishon grandi, Señor, pa wak bo kosnan tuma lugá, Señor. Tata Santu, nos sa ku e ta bai laga atras su dos yunan chikí. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo por duna forsa na e tata, Señor, na e welanan, tur famianan, tur hende ku ta duna un man, Señor. I nos ta pidi bo, Señor, ku for di e tragedia aki, pasobra no tin otro nòmber p'e, por sali algu bon, pasobra bo a bisa bo ta resurekshon i bida. I nos sa ku Tonia mes ta bon serka bo, pasobra semper el a deklará su fe den bo. Pero nos sa, Señor, ku e doló i e konsekuensia di pèrdè un mama yòn, un kasá yòn, Señor, nos sa ku esei ta duru pa famianan, i p'esei nos ta resa pa bo por ampará nan, pa bo por ta seka nan den e momento difísil aki. Ku nos no solamente komo kreyentenan ta mustra riba ku nos ta resusitá di nobo, pero manera Pablo ta bisa pa nos yora tambe ku esun ku ta yora, pa nos por duna sosten na esun ku mester di e sosten ei. Danki nos ta yama bo Señor den nòmber di Hesus. Amèn. Nos ta yama Señor danki awe ku nos ta sigui papia tokante di e tema di sklabitut mental. Den Echonan di Apòstel, kapítulo dieseis, nos ta topa ku Pablo den un di su biahenan. E ta yega na un siudat masha interesante ku ta e siudat di Filipi. E siudat di Filipi tabata e kapital di e provinsia di Masedonia. Tabata un siudat bastante grandi i un siudat ku bastante hende. Anto e tabata un siudat hopi spesial pasobra e tabata direktamente tabata kai bou di Roma, e romanonan. E romanonan den Imperio Romano nan tabatin diferente manera pa goberná imperio. Tabatin lugá ku nan tabata laga e reinan mes di e lugá goberná na nan nòmber. Manera Herodes tabata goberná Galilea na nòmber di Roma, pasobra e tabata bon ku e romanonan. Pero e romanonan tabata tin lugánan tambe kaminda nan mes tabata sigui dirigí dirèkt. Un di e lugánan ei ta Hudea, zùit di Israel, Herúsalèm, pasobra einan semper ta tin rebolushon, nan ta lanta kontra Roma. P'esei einan bo ta tin, den tempu di Hesus, bo ta tin Poncho Pilato. Poncho Pilato tabata un romano, un gobernador romano ku tabata dirigí Judea dirèkt. Pero nort, Galilea, nan tabata laga Herodes, e reinan Herodes, goberná. E siudat di Filipi tabata un siudat basta sofistiká, pero manera tur e siudatnan den e mundu ei, tabata un lugá ku hopi brueria, ku hopi kerementu den kosnan spiritual robes. Den e siudat aki na dado momento nos ta topa un mucha muhé ku ta un katibu. E mucha muhé aki ta un katibu di su shonnan, anto e ta un katibu spesial den e kaso aki, pasobra e ta un katibu ku ta ser usá dor di su shonnan pa motibu di un tipo di don ke tin, pa motibu di. un miramentu, un don negativo, un don di diabel, bo por bisa, pa e mira destino. Ora ku Pablonan bishitá e siudat, Pablo ta kana rònt i Pablo ta prediká e palabra di Dios. Na dado momento e mucha muhé aki e tabata tin un spiritu di mira destino. Beibel ta bisa, Echonan dieseis, versíkulo dieseis, Beibel ta bisa literalmente e tabata un spiritu di piton, un spiritu di e slang piton. E spiritu di piton den mundu greko-romano tabata konosí komo e spiritu ku tabata laga hende mira destino, bisa kiko tabata bai pasa. E e miramentu destino aki tabata pone ku e mucha muhé aki tabata trese hopi plaka, tabata gana hopi plaka pa su shonnan. Su shonnan a bira riku dor di us'é. Bo imaginá bo ku e mucha muhé aki no tabata tin ora ni porta, pasobra e tabata katibu tres bia. E tabata katibu pasobra su shonnan tabata su doño. E tabata katibu na di dos lugá pasobra tabatin un spiritu malu ku a ku tabata poseé, ku tabata ponele profetisá, ku tabata ponele bisa kosnan ku tabata bai pasa. Na di tres lugá e tabata katibu pasobra den su komunidat, den e manera ku e hendenan tabata mir'é, e tabata tin un stèmpel riba su bida, e tabata tin un etikèt riba su bida. Di mi tabata yòn ku mi krese lanta, semper mi a lanta ku ta tin algun hende ku nan tabata bisa yunan ku a nase na saku. Ken sa ke esei ta nifiká? Yu ku a nase na saku, bo a tende ku nunka? Mucha yònnan meimei di nos aki nan no sa ke esei ta nifiká. Tin hende ta mustra riba otro. E yunan ku nase na saku ta yunan ku ora nan nase e pida e vlies di e kaminda ora e yu ta krese den barika di mama. Tin un un vlies no ta ta krese rònt di dje. Anto tin mucha ora nan nase un parti di e vlies ta keda riba nan kabes. Anto den nos kultura, den hopi kultura, pero den nos kultura ora un mucha nase na sako un pida di e vlies nan ta bisa e ta un mucha ku a nase ku misterio. E ta un mucha ku a nase ku e ta mira kos. Bisa yo e mucha ei tene kuidou kuné pasobra e mucha nase na sako. Anto e mucha ta haña un stèmpel for e chikitu ta pone un stèmpel riba e mucha. Hopi hopi mayor, hopi famia ta hiba e yu tambe kaminda di brua, pasobra e mucha nase na saku. Anto esun bruhero ya kaba ta kuminsá hasi kosnan di brua ku e mucha. Anto si ku e mucha ta krese hopi be bo ta mira ku tin un bisa bisa un maldishon ta palabra grandi pa bisa por ta pero tin un un opreshon spiritual ta bini riba bida di e mucha, anto e ta krese, tin bes bo ta haña tambe ku bo ta haña hende ku ta mira yen kos, nan ta mira spiritu, nan ta mira fantasma, nan ta mira kon nan ta bai pasa, anto nan bida bo por bisa hopi bes ta keda un tiki inek, pa motibu ku fe chikitu dor ku nan nase na saku a profetisá negativo riba nan, a hiba nan na kaminda di brua, a dediká nan na spiritunan malu, anto esei ta e konsekuensia. E mucha muhé aki probablemente tambe ta un mucha muhé ku for su nasementu nan lo a bis'ele ku e ta mira kos. For su nasementu e ta e kriá aki, e katibu aki di e shonnan aki. Sklabitut mental ta un kos ku por dominá nos bida. Na Kòrsou riba nos islanan rònt Karibe, Nos ta heredá kosnan bon i kosnan malu for di nos antepasadonan. No ta solamente na Afrika tabata tin brueria, na Europa tambe tin brueria otro tipo. Na Europa tambe tin dedikashon na diosnan falsu. E e tribunan germano for di kual hulandes ku aleman ku ingles ta sali, tabata dediká nan yunan tambe na diosnan falsu. Tabata tambe, bo por bisa no tin niun pueblo na mundu ku no ta kai bou di kosnan spiritual robes. Awor nos tin ku tene un tiki kidou pasobra no ta tur kos ta robes nesesariamente, pasobra nos tin ku kòrda ku e tribunan, e pueblonan ku nan tabata buska Dios, Pablo ta bisa den Hechonan dieshete ku Dios a krea nashonnan pa asina tur hende por busk'é. Anto Pablo ta papia ku hendenan griego, e ta bisa nan, Boso ta hopi spiritual, esei ta hopi bon, Pero m'a bin anunsiá na boso e Dios deskonosí den kua ku boso tin asta un estatua dediká na e Dios akí. Anto m'a bin anunsi'é na boso. Kende Pablo ta mustra ku asta den religion falsu, hende den su buskamentu di Dios, ta bon ku e ta buska Dios, pero Dios ke pa e buska Dios sinseramente. Anto tin bes un hende ta kana un kaminda spiritual un tiki difísil pa e yega. No tur kos ku ta bini di Afrika ta robes. Ta tur kos, tin hende ta pensa tur kos ta bini di Afrika ta robes, tur kos ta bini for Europa ta bon, ta bèrdat? Tin hende ta pensa ku tambú ta robes, e tambú ku ta toka ei, tambú ta yama spiritu. No, no ta bèrdat. Pasobra Beibel tambe nan ta usa tambú, nan ta usa timbal, nan ta usa yen instrument ku pueblonan pagano tabata usa pa yama diosnan falsu. E israelitanan tabata usa timbal, e israelitanan tabata usa instrument di kuèrdè, harpa. Ta ma e diosnan, e, e paganonan tabata usa harpa pa nan profetisá segun nan diosnan falsu. Den e mundu kaminda Pablo ta biba, ta un mundu kaminda tin hopi ga, hendenan tin hopi gana pa ten, mira destino. Hopi gana pa sa ki ta bai pasa. Anto, anto e esklabitut mental aki na kosnan spiritual, tambe nos por a heredá. Nos mester tira tur kos afó for di e kulturanan ku nos a heredá, pero tin kosnan ku ta bai kontra di Dios. Anto por tin un sklabitut mental. Tin bes bo ta mira hende bou di un sklabitut spiritual. Bo ta mira hende ku no por sali kas sin wak nan horoskop. Bo ta mira hende ku no por kuminsá aña nobo sin bisti e paña djobou, bòlte pa pa kore ku fuku, e bèrdat? Bo ta mira hende ku mester kome un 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 kuchara di bonchi aña nobo, mester kome un bonchi pa aña bai bon. Bo ta mira hende ku tin ku bula over di kandela pa aña bai bon. Aña mi ta chikitu tur loke nan a hasi. Pasobra esei ta loke nos hendenan a haña i a heredá. Te ora ku e lus, ablief? Ah, ta sensia kas tambe, tambe ta unu. Anto nan ta kumpra tur sort di awa pa laba kas. Bo mira e kara mahosnan ku tin riba e bòternan ei, indio brabo. Poko kara masha mahoso pa e bòternan ta bende kumpra e bòternan ei laba kas kuné. Sklabitut mental ta ora nos dependé riba superstishon, riba kosnan ku e ta pone bo bida bai malu, e ta pone e ta pone bo biba un bida hopi hostigá. Konstantemente nan ta mira kos. Tin spiritu malu? Klaro ku tin spiritu malu. Pero mi yu, mi amor, ta kon mi bo so ta mira diabel konstantemente asina? Ta ke pasa bo so ku bo so ta mira spiritu den kada palo asina? Ke men di tin un kos no ta klòp. Tin un spiritu segun mi spesial pa laga hende mira spiritu. Tin un spiritu spesial pa laga hende keda okupá nan mes solamente ku diabel. Tin hende no tin ora ni porta. Ami konosé hendenan ku ku no tin ora, nan ta tin ora ni porta pasobra nan mente ta konstantemente riba e kosnan negativo ku tin ei. Un sklabitut mental. Anto tin bes nos tin sklabitut mental, tin bes nos ta pensa, nos tin sierto superstishon. Tin kosnan ku nos ta pensa. Nos ta pensa ku Dios tambe ta un Dios di magia, ku nos no hasi tal kos, Dios ta kastigá nos. Klaro ku Beibel tin e reglanan di Dios den dje, pero Dios no ta un Dios di magia. Dios no ta un Dios di magia. Tin hende ta pensa, mi ta kòrda papia un bes ku un señora, e señora aki su kasá a fayesé, su yu a fayesé, mi ta kòrda bon mas. Anto e señora aki a bisa mi, Pastor, El yora, yora, e di kuminsá ki, Pastor, mi sa dikon e e yu a ta kasá a fayesé. Mi ta koné, Si mi amor ta kon bin bo sa? E ta bisa, Si, mi sa. Pasobra, pastor, semper mi tabata yuna i hasi orashon pa Dios protehá e kasá. Semper mi ta resa, pero nèt e luna ei mi tabata flo. Nèt e luna ei mi no a bai den ayuno ku mi ta bai, pasobra e hòmber feyun ta kere den Dios, e ta tin un trabou basta peligroso. E ta bisa, Nèt e e luna Ku mi no a resa ei, el a fayesé. Dikon pastor ta mi falta? Pasobra mi mester a resa. Esei no ta fe kristian, esei ta magia, esei ta brua. Ta magia i brua ora bo pensa ku un Dios todopoderoso ta laga bo yu fayesé, pasobra esun bia ei bo a lubidá di resa. E no ta Dios Jesucristo, esei ta otro un Dios esei ta. E Dios di di trapa, e Dios di oprimí, e Dios ku ta eksigí. Dios ta pidi nos pa nos kambia, pa nos hasi orashon. Klaro, orashon ta habri porta. Pero Dios un Dios ku ta esun biaha ku bo a faya ei, Dios ta laga bo kasá muri djis pa e straf abo. No, e kos un tiki mas kompliká ku esei. Anto e mucha muhé aki, e mucha muhé ku tabata biba, e tabata katibu, katibu finansiero di su shonnan, su shonnan ta tin mester di dje pa e trese sèn den lachi. Anto ora e mucha muhé aki mira Pablo nan, e spiritu malu den dje ta fòrs'é. pa e bisa, E hòmbernan aki ta sirbidónan di Dios Altísimo, nan ta anunsiá boso e kaminda pa salbashon. Versíkulo diesshete. E hòmber tin ke kana tras di Pablo. El a kana tras di Pablo ku Pablo su hendenan. Anto el a kana grita. Anto Beibel ta bisa, el a sigui aktua asina hopi dia te ku Pablo a fada bira bisa bisa e spiritu, Den nòmber di Hesukristu mi ta ordená bo sali for di dje. I na momento ei e spiritu a sali for di dje. E spiritu tabata muda muchu muhé bisa ku Kristu ta Señor dor di, e ta bisa ni Kristu ta Señor, e ta bisa e hendenan aki, e hendenan aki, e hòmbernan aki ta sirbidónan di Dios Altísimo. E ta bisa un kos ku ta bèrdat. E tabata gaña, pero e forma den kual e ta bis'é, e tabata bis'é bou di un kompulshon, bou di un manera un opseshon. E ta bis'é manera un sort di mantra. Tin hende ta usa nòmber di Hesus manera un sort di mantra. Tin hende ta hasi tur sort di kos robes, anto ke ta bisa Hesus, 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 m'a kaba di hòrta, m'a kaba di bati un hende, Hesus, Hesus, da sangre di Cristo, aleluya, danki Señor. No, e kon ta bai asina. E nòmber di Hesus ta e persona di Hesus, i e persona di Hesus ta eksigí dedikashon, ta eksigí rèspèt. Nos ta konfesá ku nos boka ku Hesus ta Señor, no ta nifiká dis un sort di mantra, un sort di formulá di tover ku mi ta usa, anto di Dios tin ku bin obra. A tin poko gai den tempu di Pablo ku a tende Pablo ta saka demoño. Nan di ata un bon mantra aki. Ata un bon kos ku mi por usa aki pa mi tambe por mustra ku mi tambe por. Nan ta, nan ta, nan tur ta rumannan ta. Tin rumannan ta bin huntu papia ku e kens ku otro, influenshá otro. E rumannan ke papia ku otro bisa, Ban nos tambe ta hasi manera Pablo. E rumannan ke bai buska un hende ku ta demonisá, nan a bis'é, Den nòmber di Hesus ku Pablo ta prediká, nos ta manda bo sali. E demoño tambe ku tata sùf a bisa nan, Pablo mi konosé, Hesus mi konosé, pero boso mi no konosé. Anto Beibel ta bisa ku el a duna nan un hartá di sota, ku blo sunu nan a kore bai kas. Pasobra nan a usa e nòmber di Hesus robes, nan a usa e nòmber di Hesus sin dedikashon. E nòmber di Hesus no ta un fórmula di magia. E nòmber di Hesus no ta un kos ku mi ta bisa ora mi ta den pèrtá, anto mi no ta biba, mi no tin relashon ku Hesus, anto mi ta grita Hesus. No, e nòmber di Hesus ta serio, e nòmber di Hesus ta e persona di Hesus. Ora Beibel ta bisa den nòmber di Hesus saka demoño. Ora Beibel bisa nos ta pidi Tata den nòmber di Hesus, esei ke men ku nos ta pidi den e persona di Hesus. E señor aki tabata bisa kos bon. Pablo, e hòmbernan ku ta sirbidó, Beibel ta bisa ku el a hasiel e hopi dia tras di otro. Bo sa ke men tur dia bo ta lanta mainta bes un kos, tur hende ta bin bo tras ta grita, Hey, nan ku ta sirbidó! Sobra, stroba Pablo di prediká. Ei tin hende ta papia ku bo tokante religion, stroba Spiritu Santu di move den nan bida. Tin hende tin un spiritu religioso riba nan. Ta pone nan ke ta papia, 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 papia di Beibel, papia di Dios. Bisa Hesus su nòmber binti bia den un frase. Ami konosé situashonnan ku mi hende ta bisa Hesus su nòmber binti bia. Mi ta sinta konta kuantu bia nan bisa Hesus den un minüt. Mi bisa, wow, e shon ke bisa Hesus su nòmber diesinku bia den tres minüt. Tin hende ta kuminsá papia, anto bo ta mira e ora ku no ta un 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 kurason entregá, pero ta kasi manera un opseshon, un opseshon mental, un opseshon spiritual. Kaminda ta usa Hesus i Beibel, pero no tin un liberashon, no tin un entrega na Dios. Religion, uso di Beibel por ser usá pa tapa e echo ku nos no ta biba ku Dios. Straño, no? Pero ta posibel pa un hende bisa Hesus binti bia? Posibel pa es mucha muhé ke bisa, E hòmbernan ke ta sirbidó di Dios. Pero Pablo a disernió. E promé dia Pablo di, Bon, ya, ok. Pablo laga e kos pasa. Tin bia bo ta laga kos pasa. Tin bia bo ta bisa, Bon, Hesus a bisa e kos ei. Mi sa ku e ta komprendé bon ke mi ta bisa, pero laga e kos pasa numa. So ya Dios mes ta sigui. Pero di dos dia bo lanta meinta atrobe bo bai papia bai prediká. E mucha muhé ta den bentana ta grita, E hòmber nan ku ta sirbidó di Dios, sobra papia di prediká. Papa ta bai kome, papa ta sinta kome, mucha muhé ta blo, paf! Manera e pòpchinan for di e kana, paf! E hòmber nan ku ta sirbidó di Dios. Papa ta bai baño un rato, papa sali baño, mucha muhé ta nan, E hòmber aki ta sirbidó di Dios. Di, Bijbel ta bisa dia den, Dia afó, dia aden, dia afó. Un dia Pablo a bisa, Awor si ta basta. Pasobra Pablo wak den su wowo, den su kara, Pablo ta mira ku loke e ta bisa no ta e mes ta bis'é. Pablo ta wak den su wowo, Pablo ta mira ku e muchu muhé no ta su mes. Pablo sa ku e muchu muhé ki ta katibu di su shonnan, katibu di diabel, katibu di e sistema ku a sklavis'é. Anto un dia ora e bai, Beibel ta bisa ku Pablo a fada. Ora Pablo a fada, Pablo a bira wak e spiritu i bisa e spiritu, Den nòmber di Hesus, bo ta sali for di dje. Den nòmber di Hesukristu mi ta ordená bo pa sali for di dje. I na e momento ei e spiritu a sali. Ora su shonnan a mira ku nan a pèrdè chèns di haña plaka, nan a kohe Pablo i Silas lastra nan riba riba plenchi públiko kaminda e gobernantenan di siudat tabatin sede. Nan a hiba Pablo i Silas dilanti di outoridatnan romano, mi ta den Echonan dieseis, versíkulo 20, i a bisa, E hòmbernan aki ta trese bruashon den nos siudat. Ta hudiu nan ta. Nan ta proklamá kustumbernan ku nos komo romano no por aseptá ni introdusí. E multitut ta join nan. Nan ta kuminsá bati Pablo ku Silas. Tur esaki pa motibu di plaka. Brua ta trese plaka. Montamentu ta trese plaka. Tur kos ku ta malu ta trese plaka. Hende hopi bes ta entregá na plaka. Awor ta bèrdat tambe ku tin be tin dunamentu den iglesia òf dor di predikadónan ku no ta bon. Tin maneranan ku nan ta manipulá hende pa duna. Ami tin bèrgwensa pa bisa, ora un kos ta robes, ta robes. Ora un kos ta robes, ta robes. Den mas sin aña ayera e mas grandi mi bira, mas mi ta bisa loke mi ta pensa. Ke men di ora hende ta manipulá hende pa duna na Dios. Ora hende ta stika saka plaka for di hende pober pa nan mes kore den outo luho o biba den kas grandi komo predikadó, e ta bai kontra di e palabra di Dios. No tin manera pa defendé, no tin manera pa pa suavis'é, no tin manera pa perfum'é. Robes ta keda robes den porta di Shon a Rei. Anto den kas ku Shon a Rei ta Dios Tata. Pero, ami ta gosa kon hendenan ku no tin entrega na Dios ta kritiká ku nos ke duna na iglesia. Nan ta kritiká la si bofon, e ta duna na iglesia. Bo ta sèf si bo ta duna na iglesia. Pero nan por duna na kasino si. Nan por duna na alkohòl si. Nan por kumpra number tur dia. Entregá nan plaka na e dios di gamblementu. Nan por usa plaka pa tur sort di kos, pero ora bo usa plaka pa Señor, bo ta suf, bo ta kens, bo ta wòrdu manipulá. Tin un dunamentu ku ta robes, bèrdat, pero tin un dunamentu ku ta un sakrifisio na Dios, pasobra Dios ya a bendishoná nos. Ami a siña duna for mi dieskuater aña ku mi a kombertí, mi a siña duna na Señor. Anto ora bo ta duna na Señor ku un kurason liber i kontentu, no pasobra hende ta forsá bo, manipulá bo, duna bo miedu. Tin hende ta duna pasobra nan tin miedu di Dios. Tin hende ta duna pasobra nan ta pensa ku si mi no duna, Dios no ta bendishoná mi. Tin hende ta duna pasobra nan ta pensa nan por kumpra Dios. Dios, mi a duna bo tantu ke bo mester move awoki si. Dios, mi ta tira 10,000 eldo awoki den skalchi, bo mester hasi un kos pa mi, Dios. No, e kos ta bai asina. Dios no ta jackpot. Dios no ta Santa Claus. Dios ta Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i di tera. I nos ta duna na Dios pasobra nos ke bendishoná Dios. Amen. Pasobra nos un kurason kontentu. Dios a bendishoná nos kaba. P'esei nos a duna. Tin hende ke awor Beibel ta bisa tambe ora nos sembra nos ta kosechá. Amen. Ta bíbliko. Pero si mi ta duna Dios aso pa mi kosechá so, si mi ta duna Dios so pasobra mi ta pensa ku Dios tin ku bendishoná mi, e tin un kos den mi kurason ku no ta klòp. E hendenan ke pèrdè nan plaka. E mucha muhé ki tabata katibu. Kòrsou tin be ta katibu. Nos islanan den Karibe por ta katibu na wega di plaka. Anto den asuntu di kasinonan e kuminsá dia mi tabata yòn, chikitu mi tabata bai bibliotek, mi tabata pasa banda di na Penstraat dilanti di Avila Beach. Ora nan a kuminsá ku kasino, mi ta kòrda mi ta kana asina aki, sùf sùf ta lesa mi buki nan ta lesa mi buki riba kaya asina aki, pasa asina aki, mi ta kòrda mi a yega para einan, mucha bo di para ni e banda di kasinonan, e portero ta bin bisa bo, kiba ta hasi kinan yònkuman? Mi bisa no, komo mi ta para lesa mi buki? No, move. Mi ta kòrda mi a mira hendenan ku keda drenta kasino, hendenan yu Kòrsou. Tene portir bisa, bo di maki drenta, pasobra bo a bin un biaha kaba. A bin un biaha den luna aki kaba, anto komo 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 hende lokal Bo no tin mag drenta kasino, bo sa e kos ei? Pasobra kasino tabata pa turistanan ta bisa. Awor ke awor ke buska e turista den kasino. Awor ke buska e turista den kasino. Awor ke ta mamanan, awor ke ta welanan, hende grandi 70 aña den kasino. Ta Soltu nan plaka na kasino, nan wega di plaka. Nan, nan plaka ku nan mester usa pa kumpra sapatu pa nan yu. Nan yu ta bai skol sin sapatu, sapatu kibrá. Pasobra mama ku wela, ku tio, ku tanchi, ku tata, ku, ku wela, abuelo, tur ta dediká na wega di number. Nos a entregá, bende nos alma na wega di number. Anto kada bes ku bo bisa e kos, e ta lanta bisa, Pastor, bo bon komprendé kos bon. Pasobra ta parti di ekonomia. Pasobra ta parti ku ta yuda nos ekonomia. Mi ruman, kalkulá bo mes kon wega di plaka ta funshoná. Bo ta kere si hende ta gana number hopi? Bo ta kere kasino lo a keda habrí? Bo ta kere si bo ta kere ku wega di number lo ta den balor den dje? Si si ora bo hinka sèn bo ta saka sèn fásil afó? No, pasobra tur hende sa matemátikamente, sientífikamente ta probá ku ta un pa 2% di hende so ta gana plaka di wega di number. Sobrá ta bira adikto. Nos ta un pais ku hendenan sklavisá na wega di number, hendenan ku famia ta kibra pa motibu di wega di number. Anto nos no tin mag di bisa nada, pasobra e ta legal. E ta legal. Nos ta legalisá tur kos ku ta robes, ku ta sklavisá. Anto mi ta mi ta gusta semper despues di e aviso ta bisa, si bo tin problema ku wega di plaka, Yama tal number. Bo ta kere esun ku tin problema ku wega plaka. Ora bo kaba di tent'é, ora bo kaba di pone muzik dushi pa e tende na radio, ora bo kaba un hende ku ta adikto na wega plaka konta mi, di ku mi pastor, e di ku mi pastor, e di ku mi Marlon, Marlon, ora mi tende e propaganda na radio, Mi man ta kishikí, mi kurason ta kuminsá bati. E di ku mi tende propaganda, mi outo ta kore su so ku mi. I bai ta haña mi ta ña mi dilanti di porta di kasino. Te ora mi ke bin bei, mi ta den kaba pa mi gasta e último florin ku mi tin. Pasobra e ta un wega di diabel, e ta un wega ku ta sklavisá, e ta un wega ku ta mara hende. Anto esei ta loke Beibel papia di dje ora Beibel papia di liberashon di sklabitut. Nos tin ku bringa pa nos pueblo wòrdu liberá di e kosnan robes. Nos a entregá nos pueblo den man di hopi kos robes pasobra nos ta pensa ku ta algu bon. Nos ta pensa ku ta bai yuda nos. Awor ku nos a lanta un kuenta i wega i plaka riba internet pa nos por sklavisá mas hende rònt kaminda tur parti di mundu ku ta sklavisá na wega di plaka riba internet pa nan sigui entregá nan mes. Pasobra pa kada hende ku tin ku nan ta bisa por manehá e wega di plaka, tin unu ku no por hasi esei. Tin unu ku ta bira katibu. Tin un ku su famia ta kibra. Tin hendenan bon studiá aki na Kòrsou, hendenan ku pèrdè kas, pèrdè kasá, pèrdè yu, pèrdè tur kos pasobra e Maldito wega di plaka ei a destruí nan bida. Anto nos ta keda defendé kos ku ta robes. Pakí no pidi Dios sabiduria pa nos buska negoshinan i kosnan ku ta halsa nos pueblo, kosnan ku ta engrandesé nos komo pueblo? Pasobra e sklabitut ei e ta algu ku ta robes. Pablo a saka e demonio for di e mucha muhé. A lanta henter un bululú. E hendenan no ta kontentu. Nunka hende no ta kontentu ora hende keda liberá. Tin sklabitut na sèks. Tin sklabitut kaminda hende muhé ta wòrdu usá. No hende muhé so, mucha chikitu, mucha hende hòmber ta wòrdu usá. Danki Dios awor aki Campo Alegre ta será. Pero será mes asina e nan ta buska modo di bendé. Anto nan ta buska modo di bendé ku e permit ku bo por habiel atrobe pa bolbe abusá di hende. Pasobra e hende muhénan ku ta den ta nan mes ke. Nos ta gaña nos mes. Ta nan mes ke òf na nan pais nan ta den debe ku nan no por paga, ku nan ta obligá pa bende nan kurpa aki na Kòrsou. Ta nan mes ke òf nan famia ta bou di menasa di gruponan di krimen ku ta obligá nan hasi sèks ku nan kurpa. Ta nan mes ke òf ta nos ta ofresé nos isla. pa kosnan di bagabunderia ku ta bai kontra di Dios Todopoderoso. Anto despues nos ta buska bendishon di Dios i nos ta puntra nos mes dikon kos no ta bai bon, pasobra nos ta entregá yu di hende. Anto tende ki nos ta bisa? Tende ki nos tin hopi aña ta bisa? Tende ki nos tin hopi dékada ta bisa? No, pasobra ta hende stranhe, ta hende djaki, ta hende stranhero. Wow! Ta hende stranhero. Ke men yu di hende stranhero. Si por bende nan kurpa, si por bira katibu, si por keda bou di sklabitut. Anto bas no ta nos yunan, pero e kos ta bòltu, semper e ta bòltu, semper e ta bòltu. Nos ta bisa wega di plaka ta pa turista, awor aki ta nos hendenan ta den man di wega di plaka. Nos ta bisa prostitushon ta pa hendenan djafó, awor aki den nos barionan tin prostitushon na granèl. Kada bes ku bo bende bo mes na e dios falsu ku ta bisa e kos aki bo mester hasi pa bo pais bai dilanti, pa bo prosperá, e kos ei ta bòltu, pasobra diabel ta un gañadó for di kuminsamentu. Anto diabel no por Kambia, e por bisti kòl ku dashi, e por bisti sapato bunita, e por makiá su kara, e por hasi tur sorto di kos, pero diabel ta keda diabel i su naturalesa ta keda su naturalesa. P'esei nos tin ku diserní, p'esei nos tin ku bringa pa nos pueblo bai dilanti. Nos mester di libertat dor di grasia di Dios. Beibel ta bisa nos ku pa nos pueblo keda liberá, Kristu a duna nos libertat pa hasi nos liber di bèrdat. P'esei para firme den e libertat ei i no bolbe someté boso na yugo di sklabitut. Nos tin un yamada pa presentá na hende e libertat ku Kristu ta duna. E libertat no di religion, pasobra religion no ta liberá. Religion ta bolbe sklavisá. Religion ta bolbe hasi hende katibu. Kristu ta esun ku ta liberá. Dedikashon na Kristu ta esun ku ta hasi nos liber. Anto nos pueblo mester di e libertat ei. Sí, iglesia ta importante. Sí, ta bon ku nos ta bini huntu. Beibel ta bisa no neglishá boso reunionnan. Beibel ta bisa pa nos duna na Dios, pa nos kanta na Dios. Beibel ta bisa pa nos dediká nos mes na Dios. Tur e kosnan ei ta bon. Pero, pero e mester ta basá riba un dedikashon di kurason na Dios na promé lugá. E mester ta basá riba un entrega na Dios. Anto for di e entrega ei, tur kos ta sali. Nos mester renobashon di nos mente. P'esei anto, rumannan, ya ku Dios ta miserikordioso, mi ta roga boso pa ofresé boso mes komo sakrifisio bibu, santu i agradabel n'e. Esei ta e manera apropiá pa sirbi Dios. No laga e manera di pensa di e mundu aki forma boso. Al kontrario, laga Dios transformá boso i duna boso un manera nobo di pensa. E ora ei boso lo konstatá kiko e ke di boso, esta loke ta bon, agradabel i perfekto. Mester un transformashon pa tuma lugá den nos mente. Mester un transformashon ku ta pone nos bin ku kosnan positivo. Nos ta hendenan ku ta hasi orashon, amèn. Nos ta hendenan ku ta bai den Beibel, amèn. Pero nos mester di negoshante, edukadónan, musikantenan, hendenan den arte. Nos mester di hendenan ku ta lanta negoshinan positivo, kosnan bon pa nos pueblo bai dilanti. Nos mester wòrdu liberá di esklabitut na superstishon. Nos mester wòrdu libertá di e sklabitut ku ta pone nos sigui diosnan falsu, sigui kosnan robes. Nos mester saka e loke ta bon. Nos mester wòrdu liberá di nos mente di e kosnan ku nos a siña den pasado, kosnan ku nos hendenan mes no tabata sa, i gara tene na e kosnan bon ku nan a siña nos i komplementá esei ku e kosnan bon ku Dios mes ta duna nos. Un transformashon di mente ta liberá nos di sklabitut mental. E úniko forma di wòrdu libertá di sklabitut mental ta dor di renobashon di e mente. E mente por keda meskos, e mester wòrdu renobá. E mester kambia. Nos mester buska nos identidat. E mucha muhé ku su identidat tabata den su trabou komo pitonisa. E tabata wòrdu dominá dor di e spiritu di e kolebra. E tabata wòrdu dominá dor di un spiritu ku tabata fòrs'é pa e profetisá, pa e buska kosnan sobrenatural. Awel tin kosnan sobrenatural den Kristu. Nos no mester di diabel pa kos sobrenatural, pasobra Dios ta sobrenatural. Anto tin e donnan di Spiritu Santu. Dios por sana hende, Dios por kura hende, Dios por duna palabra di profesia, Dios por hasi kosnan grandi i tremendo ku hende no por hasi. Dios Todopoderoso por liberá nos. E mucha muhé ku su identidat tabata den e sklabitut ku nan a hink'é. Ken e tabata? E no tabata su mes mas. E no tabatin libertat mas. Tin bia den mundu nos a bira katibu. Tin bia nos por hasi nos katibu di loke hende ta pensa di nos. Tin bia nos por hasi nos mes katibu di loke hende ta bisa nos ku nos ta. Bo ta fe chikitu nan a bisa nos ku nos ta mahos, ku nos no ta sirbi, ku nos no ta konta. Bo ta bisa nos fe chikitu ku bo kabei no ta las, ku bo kabei ta ta di krul, bo kabei ta robes, bo kabei ta, nos ta papia tokante mal kabei. Ta fe unda nos a sali ku e teoria ku tin kabei malu i tin kabei bon. Nos ta papia di bon koló i mal koló. Ta fe unda nos a sali ku e teoria ku Dios ta todopoderoso a krea kabei malu i a krea kabei bon. Ta fe unda nos a saka e teoria ku Dios Todopoderoso a krea koló bon i a krea koló malu. E kos a bin direktamente for di diabel. E kos a bin direktamente for di esun ku ke sklavisá hende na rebahá su mes komo hende, na hasi su mes chikitu. Ke men anto ku nos no ta husga niun hende segun kriterio humano, ounke un tempu nos a husga Kristu di e forma ei. Pablo ta bisa den dos Korintonan sinku, e ta bisa, Un hende ku ta uni ku uní ku Kristu ta un kreashon nobo. E kosnan di ántes a pasa bai, i loke ta nobo a yega. Ei nos ta un oportunidat tremendo di Dios pa nos risibí kosnan nobo di Dios. Nos tin un oportunidat tremendo di Dios pa nos por risibí di Dios, pa nos por risibí di Dios, pa nos por haña nos identidat den Kristu. Un hende ku su identidat ta ankrá den Kristu, e ta basa su identidat riba loke Dios a hasi p'e. Na promé lugá, un hende mester ta yu di Dios. Ami semper ta bisa, Bo por kita tur kos fo'i mi. Bo por kita título for di mi. Bo por kita ku ta pastor fo'i mi. Bo por kita tur kos fo'i mi, pero bo no por kita fo'i mi ku mi ta yu di Dios. Bo no por kita esei for di mi. Bo no por kita for di mi ku mi a nase di nobo di mi tin dieskuater aña. Bo no por kita fo'i mi ku Kristu Hesus ta mi Señor i mi Maestro. Ey, bo por hasi bofon di mi. Ey, bo por kita tur kos fo'i mi, pero bo no por kita Kristu Hesus for di mi. Pasobra esei ta mi identidat. I bo sa, ora bo sa kita bo identidat, bo no tin no di kana bisa hende ki bo a studia o ki bo a hasi. Ora ta bo identidat, bo no tin no di kana bisa, Ami ta pastor, ami ta pastor, pero mi sinta semper dilanti. Ora bo sa bo identidat, Ere bo sa ku Kristu Hesus ta bo Señor. Ere bo ta trata otro hende bon. Bo ta trata e kriá ku ta limpia, bo ta trat'el e bon. Bo ta trata e hende ku ta trata enkurá, bo ta trat'el e bon. Bo ta trata e hòmber difísil ku ta meslá, bo ta trat'el e bon. Bo ta trata e gai di selikòr ku ta kue bo shushi tur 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 siman, bo ta trat'el e bon. Ora bo sa bo identidat, bo ta trata hende bon. Pasobra bo sa ta ken bo ta den Kristu. Esei ta e mentalidat di katibu ku nos tin, ku nos tin ku kibra. Kaminda nos mes ta diskriminá nos mes hendenan. Kaminda nos mes ta wak ku menospresio na esun pa motibu di su trabou òf pa motibu di su estudio. Ora nos sa nos identidat, nos sa ken nos ta den Kristu Hesus. Pa terminá. Tin e poder restaurativo di Dios. E señora aki ora el a wòrdu liberá, ora el a sali for sklabitut, awor tin un trabou ku tin ku kuminsá di restaurashon. Ora un hende wòrdu liberá di sklabitut, kua sklabitut ku e ta, e ta un proseso di sanashon. Esei no ke men ku Dios no ta den bo bida. Esei no ke men ku Dios no ta usa bo. Esei no ke men di ku ku bo mester ta shen por shento kla pa Dios por usa bo. No, pasobra tin un proseso. Pablo mes ta bisa, Kòrda bon, Pablo ku tabata e apòstel grandi ta bisa, Awor ku mi ta na fin di mi bida, Pablo ta bisa den Filipensenan ku mi ta bringa pa mi gara esun ku a gara mi, pa una bes ku mi a prediká e evangelio, mi mes no bai pèrdí. Pablo tabata un hòmber orguyoso ku ta pensa, M'a yega kaba. Pablo tabata un hòmber orguyoso ku a pensa, M'a prediká na tur e iglesianan aki, na tur e regionnan aki, anto ami si ta kla kaba, ami si ta bai ku Señor. Pablo na último momento ta bisa, Mi ta sigui bringa pa mi gara esun ku a gara mi. Mi ta sigui lucha pa mi bira mi mas mion ainda. Pablo tabata salbá? Klaro ku e tabata salbá. Pablo tabata sa ku su salbashon ta dependé di Dios? Klaru ku e tabata sa esei. Pero Pablo ke mende ku e e no ta tuma e kos a la ligera. Pablo ke mende ku e e no ta sosegá trankil bisa, Ai, mi ta salbá, ke mi no tin lesa Beibel mas. Ai, mi ta salbá, mi no tin ku buska Dios mas. Ai, mi ta salbá, tòg mi no di hasi nada mas. Mi ta yu di e Rei, p'esei mi por trapa otro hende den nòmber di Kristu. Mi ta yu di e Rei, p'esei mi por kana ku un kara arogante kontra di mi bisiñanan, Konta di mi koleganan di trabou, konta di mi amigunan na skol, ai, konta di mi famia. Mi por yega na fiesta di mi famia, trata tur hende manera nan ta nada, pasobra ami ta yu di rei, pasobra ami a nase di nobo, pasobra ami ta kristian, pasobra ami si konosé Dios, pasobra ami ta bai iglesia bon, pasobra ami sa e orashon bon, pasobra ta yu di rei mi ta tòg. Pablo ta bisa, Mi ta sigui bringa pa mi gara. Señor ta bisa den Joel dos 25, Señor ta bisa, Lo mi debolbé boso loke boso a pèrdè. Den e añanan ku dalakochinan a bini, trupa tras di trupa, i tabata fretu tur kos. Tabata mi ehérsito grandi ku mi a manda riba boso. Ei, Kòrsou a pasa den hopi kos. Nos islanan di Karibe a sufri hopi kos. For di doló di nos hendenan ku riba barku di katibu a yega na e isla aki. For di doló di nos hendenan ku a bini, tin hendenan a bin for India, nan a bin for Indonesia den Karibe. Tin hendenan ku tabata matrosnan riba e barkunan ku nan a fòrsa, hendenan matrosnan hulandes, ingles ku nan a fòrsa pa bira matros pa bai buska katibu. For di e doló, e doló di mamanan ku a sufri Muri pa nan yunan por biba. For di e doló di un pueblo. Ora nos papia di sklabitut, nos tin ku papia di e poder restaurativo di Dios. Nos no por usa e asuntu di sklabitut pa lanta odio, pa nos bira mas katibu. E hende ku ta buska asuntu di sklabitut pa lanta odio ta katibu di e sintimentu di odio. Ora nos ta buska liberashon, ora nos ta buska kambio, e mester ta algu ku nos ta rekonosé kosnan ku a pasa, pero nos ta buska awor loke Dios tin. I nos ta buska tambe e liberashon mental, e liberashon di ta katibu, e identidat den Kristu. Ku nos por para dilanti di otro pueblonan sin diskriminá nan, pero sabiendo ken nos ta. Nos por para dilanti di otro pueblonan i bisa, Nos tambe ta pertenesé, nos tambe tin un lugá dilanti di e trono di Dios. Juan e vidente, e profeta di buki di Revelashon, e apòstel ta bisa, Mi a mira un multitut di hende, mi a mira 144.000, 12.000 di kada tribu, i mi a mira nan ku nan paña blanku, labá bou di e sanger, den e sanger di e Lamchi, i mi a mira nan ku nan koronanan, ku nan tabata tira dilanti di Dios. Anto e ta bisa, Mi a mira hende di tur tribu, di tur nashon, di tur pueblo, di tur idioma, mi a mira nan pará dilanti di Dios. P'esei mi ke pa bo sa ku bo tin identidat. P'esei mi ke sa ku bo liberashon spiritual ta den Kristu Hesus. P'esei mi ke pa bo sa ku den Kristu Hesus bo ta e hende ku Dios a krea. No ta importá ke pasa den bo bida, no ta importá kon hende trapa bo, no ta importá si bo a divorsiá, no ta importá si hende mishi ku bo dia bo ta chikitu, No ta importá ku hende bisa bo bo ta mahos ku bo no ta sirbi. Ora Kristu bin den bo bida, ora Kristu restourá bo bida, ora Kristu na bo un bida nobo, e niun hende no por kita esei for di bo. Pasobra den Kristu Hesus bo tin poder pa trapa riba kolebra, pa trapa riba skorpion, i nada no lo hasi bo ningun daño, Hesus a bisa. Den Kristu Hesus bo tin outoridat pa traha riba renobashon di bo mente tur dia bailante i bisa, No! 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 Mi no ta aseptá sklabitut mental. No! Mi no ta aseptá e bos ku ta bisa bo no ta sirbi. No! Mi no ta aseptá e bos ku ta bisa bai kamin di brua. No! Mi no ta aseptá e bos ku ta bisa keda sklavisá na sèks riba internet. No! Mi no ta aseptá e bos ku ta bisa keda sklavisá na wega di number. No! Mi no ta keda sklavisá na alkohòl. No! Mi no ta keda sklavisá na odio, na renkor den mi kurason. Pasobra den Kristu Hesus mi por kuminsá di nobo. Den Kristu Hesus Kòrsou tin speransa. Den Kristu Hesus tin speransa pa e baranka aki. Pasobra Kristu Hesus a muri na krus pa restourá nos. E añanan ku dalakochinan a kome, Dios tin poder pa bolbe nan bèk. Dios tin poder pa duna nos nan bèk. Dios ta un Dios di restourashon. Nos lanta para, nos duna Señor un fuerte aplouso. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor Hesus. Danki, Señor Hesus. Danki, Señor. Alsa bo man na Señor awe. Awe si bo ta skucha mi via di internet, no ta importa ki dia bo skucha e mensahe aki. Mi ke bisa bo ku si bo ta sklavisá, mi ke bisa bo ku si bo no konosé Kristu, mi ta papiando ku bo di religion, mi ta papiando ku bo di iglesia, mi ta papiando ku bo di Kristu Hesus i un relashon ku Kristu Hesus. Sí, esnan ku tin relashon ku Kristu lo reuní huntu den iglesia, pero iglesia no ta salba. Iglesia no a muri pa bo na krus. No wak kiko otro hende a hasi ku bo. No wak kiko fayonan di iglesia, pero wak Kristu Hesus ku ta bisa, Mi ta yama bo i mi ta stima bo. Kristu Hesus ku ta bisa ku mi por libera bo. Por ta bo ta mará na alkohòl. Bo tabata mará na droga. Bo tabata mará na sèks parotin. Bo tabata mará na kompleho di inferioridat. Bo tabata mará na tur sorto di kos ku diabel ta hunga den bo kabes. Pero mi ke bisa bo awe bou di e outoridat di e Palabra di Dios i bou di e unshon di e Spiritu Santu ku Señor ta yama bo i bisa bo, Awe ta bo dia di salbashon. No ta importá dia bo tende e mensahe aki, pero lo bo sa ku e dia ku bo tend'é ta bo dia di salbashon. Hinka bo rudia i pidi Dios pordon pa bo pikánan. Hinka bo rudia i bisa, Kristu, mi mester di bo. Hinka bo rudia i bisa, Kristu, mi mester di bo pa bo liberá mi, pa bo sana mi, pa bo toká mi. Pidi sa Kristu bin den mi bida. Bisa, Señor Hesus, mi mester di bo. Bisa, Señor Hesus, mi ta un pekador i mi a bai kontra di bo palabra. Señor, mi ta mará, mi ta sklavisá, mi ta katibu, pero mi ke wòrdu hasi liber. Manera Pablo a liberá e mucha muhé di Filipi, asina mi tambe ke wòrdu liberá. Bisa, Señor, mi mester di bo. Bisa, Kristu bin den mi kurason. Bisa, Kristu tuma mi bida. Bisa, Kristu pordoná mi. Bisa, Kristu, mi ke nase di nobo. Anto ora bo hasi orashon aki, mi ta retá bo pa bo buska un iglesia. Mi ta retá bo pa bo buska un kaminda pa bo bisa, M'a bisa Kristu bin den mi bida. M'a bisa Kristu toka mi kurason. M'a bisa Kristu mi mester. Ki mi tin ku hasi awor? Kiko mi tin ku hasi awor pa mi sigui riba e kaminda? Tata Santu, nos ta resa awe. Nos ta resa pa kada un di nos akinan, pa nos bida, pa nos Kòrsou no keda sklavisá na e kosnan ku no ta di bo, pa nos bira katibu di Kristu Hesus. Manera Pablo ta bisa, Mi ta katibu di Hesus. Mi ta den kadena pa motibu di Hesus. Pablo ta bisa, Mi ta sirbidó di Hesus. Pa motibu di dje mi ta pasa den kos. Señor, nos ta pidi bo pa bo yuda nos awe, pasobra nos niun, Señor, no a yega kaba. Nos tur ta na kaminda pa yega. Nos tur ta bringando pa nos yega, pasobra bo a muri na krus pa nos i bo a duna nos bo grasia. Danki nos ta ama bo Señor, ku bo ta liberá nos di sklabitut mental. Bo ta liberá nos dor di e grasia ku bo ta duna. Bo ta renobá nos mente, Señor. Bo ta pone nos identidat den Kristu. Bo ta duna nos e poder restaurativo di Dios pa restourá loke e enemigu a kibra, loke e enemigu a daña. No laga nos entregá nunka. No laga nos pensa ku ta lat kaba. No laga nos pensa ku tin hende ku no tin speransa p'e. No laga nos pensa ku tin famia ku no tin speransa p'e. No laga nos pensa ku tin isla, ku tin siudat, ku tin pueblo ku no tin speransa p'e. No laga nos pensa ku tur kos a bana pasa wak a kaba, ku no tin, ku no tin restaurashon. Laga nos konfia i kere, Señor, ku abo a muri na krus pa e kaso ku juis ta mustra pió, ku ta mustra ku no tin speransa. Abo ta rèk bo man den e pos di miseria i abo ta lanta e hende bèk. O danki nos ta ama bo, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor, ku abo, Señor, ta nos Rei, ku abo, Señor, ta nos Dios. I nos ta kibra tur podernan spiritual riba nos isla awe. Nos ta kibra i nos ta resa awe pa bo palabra por yega kaminda e tin ku yega, den e barnan, den e kurasonnan ku anochi den mardugá ta tristu, den esnan ku ta dualu riba kaya, den Punda, den Otrabanda, esnan ku ta dualu den barionan buskando un konsuelo den un bòter di alkohòl, buskando un konsuelo den sèks parotin, buskando un konsuelo den relashon ku hende di mesun sekso, buskando konsuelo den un identidat ku nan a haña riba nan pasobra di heridanan den nan kurason. O Señor, nos ta resa awe pa esun ku ta adikto na gamblementu, esun ku no sa kon manehá su sèn. Nos ta resa awe pa e tatanan di famia ku no sa di hiba e sèn i na nan yunan, na nan kasánan, na e responsabilidat ku nan tin. Nos ta resa awe pa restaurashon di nos isla. Nos ta maba bo danki, Señor, pasobra manera Pablo a bisa, Señor, no ta importá kon religioso e ta zona, nos un ke ta religioso, Señor. E hòmbernan aki ta sirbidónan di Dios Altísimo. Den nòmber di Hesus di Nazaret, mi ta komandá bo di sali for di dje, Pablo a bisa, pasobra mi no ke religiosidat, mi no ke spiritualidat ku ta hiba hende na sklabitut. No, e konfeshon Ku nos ta hòmbernan di Dios Todopoderoso mester sali for di un kurason ku a entregá su mes na Kristu. Danki nos ta ama bo, Señor, den nòmber di Hesus. Amèn. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta mantuma nos ofrenda, Señor. Duna na Señor ta algu bon. Duna na Señor ta algu ku bo tin ku hasi ku un kurason kontentu. No fòrsá, pero kontentu. Duna na Señor ta algu ku nos tin ku hasi. No pasobra nos tin miedu di Dios. Pablo ta bisa, Esun ku ta duna, Dios ta gusta, un ku ta duna ku kurason kontentu. Awe nos ta man duna na Señor. Tata Santu, bendishoná loke nos duna na bo awe. Laga Señor ku e por ta di bendishon. Laga esnan ku no tin pa duna, laga bo por proveé pa nan. I danki Señor pa e parti ekonómiko di nos isla. Nos ta pidi bo bendishoná nos isla pa nos tin pan pa nos yunan, pa nos tin trabou i kosnan nobo pa nos yunan ku ta bon i salú. Den nòmber di Hesus. Amèn. Danki nos ta ama bo Señor. Danki nos ta ama bo Señor. Djamarts aki nos ta huntu na iglesia. Nos lo tin un tempu di orashon, un estudio di Beibel chikitu, pero nos ta bai mas un tempu di orashon pa nos resa pa otro i pa nos por resa na otro. Djamarts aki mitar di ocho nos ta na iglesia. Danki Señor. Rumannan, bon nochi. Dios bendiciona boso. Nos yama Dios danki cu nos ta sirbi un Dios di poder, un Dios di autoridad, un Dios cu ta haci nos liber. Amen. Anto esun cu haci nos liber ta liber di berdad. Y awe nochi nos ta yama Dios danki cu Nos pastor a hasi 60 aña. Un aplauso duro duro p'e. Nos por celebra 60 aña mas di bida. Pero nos ta celebra aña di nos pastor so. Nos ta celebra aña tambe di Vianney Granville. Nos ta yam'é dilanti. El a keda wami. Vianney tambe hasi 50 aña. Un aplauso duro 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 p'e. Y nos ruman Gachi tambe a hasi aña. Nos ta yama nos ruman Gachi tambe, den ruman Gachi ta hasi aña mañan. Mi ta yama Gildo, mi ta yama Rignald i mi ta yama Freddy Benschop pa bini anto pa nos por hasi orashon. Nos ruman Gildo ta hasi orashon p'e tres rumannan, anto ruman Freddy ku Rignald ta kompaña di orashon. Despues ku nos kanta, despues ku nos kabia hasi orashon, nos ta kanta Happy Birthday. Esei si mi mester yudansa di. Hello. O Señor, nos ta pidi nos rumannan lanta para, nos estrechá nos mannan riba nos pastor i nos rumannan tur aki dilanti. O Señor, nos Dios Tata, nos ta yama Bo danki pa e oportunidat aki. Danki ku por a kaba hasi posibel ku nos por a bini aki na awenochi pa nos por kongregá huntu komo rumannan den Kristu, Tata. Nos a bini ku nos ruman Vienne dilanti Bo trono di grasia, Tata Santu. Señor, bo sa di su corazon, bo a creele segun mi semehansa, Tata. Nos a gradecido inmensamente p'e awe, Tata Santo, cu el a cumpli aña, mi Dios Tata, aleluya. Nos a pidiu pa bo bendicion'e ricamente, Tata Santo. Danki, Tata Santo, cu e ta buscando bo cara fielmente. Bo ta mira e zelo cu e tin pa sirbi bo, mi Dios Tata, aleluya. Nos a pidiu pa bo duna un toke special awe. Yen'e cu un shon nobo awe meinta, Tata Santo, awe nochi. Despues di awe hamas e bida ki lo ta mesun kos, mi Dios Tata, haleluya. Bo ta yen'é ku un zelo, Tata Santu, pa sirbi abo, Señor. Tata, e talentonan ku bo a hinka den dje, Tata, lo wòrdu desaroyá i tresé den práktika, mi Dios Tata, aleluya. Bendishon'é rikamente den tur loke e ta hasi. Bendishoná su famia, su yunan, Tata Santu. E tareanan ku e tin, pa e tareanan ku bo tin p'e pa futuro, e trabounan ku bo ta bai tin p'e, Señor, pa engrandesé bo Reino, bo ta bendishon'é rikamente, bo ta ekip'é. Nos ta proklamá bendishon riba su bida, prosperidat, bida i salú, mi Dios Tata, aleluya, i perseveransia riba e kaminda di nos Señor Kristu Hesus, pa ku e trabounan ku bo a buta riba su kurason, Tata, p'e hasi pa bo, mi Dios Tata, aleluya. Nos a bin ku nos ruman Gachi tambe lanti bo trono di grasia, Tata. Nos a pidi bo pa bo bendishon'el, Señor, mi Dios Tata, aleluya. Bo ta mira su kurason, Tata Santu. Bo ta mira su debilidatnan, Tata Santu. Bo ta mira su punto fuertenan tambe, mi Dios Tata, aleluya. Nos ta resa pidi bo pa bo bendishon'el, Tata Santu. Laga bo grasia ta riba su bida. Laga bo unshon ta riba su bida awe, mi Dios Tata, aleluya. Bo ta duna un toke spesial awe, mi Dios Tata, aleluya. Bo ta transform'el, bo ta renob'el kompletamente. Bo ta yen'é ku un zelo, algu nobo bo ta bai hasi den su bida, mi Dios Tata, aleluya. Bo ta mira e kurason ku e tin pa evangelisashon, mi Dios Tata, aleluya. I mi ta pidi bo pa bo fortifik'el, Tata Santu. Bo ta preparando e pa un trabou grandi ku bo ta bai tin p'e, Señor Tata, pa trese kosecha den, mi Dios Tata, aleluya. P'esei nos pidi bo pa bo bendishon'é rikamente. Bendishoná su kasá tambe, su yunan, henter e famia. Bo sa nan nesesidatnan ku nan tin, Tata. Mi ta pidi bo pa bo proveé pa nan den tur nan nesesidatnan ku nan tin, Tata. Pasobra bo ta e Dios ku por proveé den nos nesesidatnan. Bo palabra ta bisa, Buska pone e, buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur loke lo nos tin mester nos lo wòrdu añadí na nos, Tata. I esei nos ta pidi bo p'e ruman aki, pa bo bendishoné i proveé p'e rikamente, Tata Santu, i yen'é ku un zelo, Tata, p'e sirbi bo, Tata Santu, ku un kurason, Tata Santu, di Kristu Hesus. Den nomber di Cristo Jesus, amen, haleluya. Tata nos a bin cu nos pastor dilanti bo trono di gracia, a bete esun cu bo a yamele for di hoben, manera bo ta bisa, mi Dios Tata, aleluya, y el a obedece bo yamada, mi Dios Tata. Danki pa e trabao grandi bo ta haciendo den usand'e maraviosamente pa bo honor y bo gloria. Tata, bindicion'ele, fortifiquele, no obstante tur e limitacionnan cu e por tin, e sa, e ta consciente cu su balor ta den Cristo Jesus, Tata. I ku e trabou ke tin ke hasi ta pa bo i no pa hende, mi Dios Tata, aleluya. Bendishon'é rikamente, Tata Santu, dun'é bida ku salú, bendishoná su famia, su kas, su yunan, bo ta yen'é ku unshon nobo, Tata. Dun'é spiritu di disernimiento pa ku e trabounan ke ta hasi afó, pasobra tempu ta kòrtiku i e kosnan ke tin e ke hasi ta hopi, Tata. Bo ta mustr'é, Tata, ki e plan bo tin pa ku e iglesia aki, ki ta e kosnan, Tata Santu, ku ku bo ke p'e hasi. Kiko tin prioridat ta ta den e tempu kòrtiku aki ke tin ku hasi, mi Dios, pa ku e desaroyo di iglesia, pa ku evangelisashon, Tata, i e trabounan grandi ku bo tin pa ku iglesia ku tin ke a wòrdu kumplí, mi Dios, Tata. Bo ta lanta otro lidernan tambe fuerte i balente dediká, Tata Santu, pa e sostené den e trabou aki, mi Dios, Tata. Aleluya. Nos pidi bo tambe bo ta bendishoná su trabou ke ta hasi tambe den eksterior, Señor, mi Dios, Tata. Aleluya. Dun'é sabiduria i spiritu di disernimiento. Kiko ta e partinan tambe ku e tin ki instruí e personanan ke ta bai instruí afó, Tata Santu, pa nan por tradusí e Beibelnan, mi Dios Tata, haleluya. Bendishoné rikamente, Tata Santu, bo ta dun'é sabiduria aki, disernimiento, ke por usa su tempu efektivamente ai afónan, mi Dios Tata, haleluya. Tambe ku bo ta mustr'é tambe ki ta e partinan ku nan tin mas mester di dje, loke nan no ta komprondé, kaminda ku e por dediká su tempu efektivamente pa ku e trabou aki, Tata, bendishoné rikamente. Laga bo grasia ta riba dje, laga bo unshon ta riba dje. Duna e forsa renobá i bida ku salú na abundansia, mi Dios Tata, pa kumpli ku e mishon ku bo a pone riba su kurason, mi Dios Tata, i ku e reto ku el a aseptá aki. Abo mes lo fortifik'é i duna e forsa renobá, Tata, i pa duna e direkshon. Bo ta mustr'é e kaminda, bo ta kana sam sam kuné, Tata, pa ku e trabou aki ku tin ki wòrdu hasí. Señor sa pidió pa bo bendishoné rikamente su kasá, su yunan tambe, bo ta proveé pa nan den nòmber di Cristo Jesus, Tata, aleluya. I nos ta yama Bo danki pa tur loke Bo ta hasi den kada un dje hòmbernan aki su bida, mi Dios Tata. I ku testimonionan lo wòrdu duná di kosnan grandi ku Bo ta bai hasi den nan bida, ku Bo ta bai usa nan maraviyosamente pa Bo honor i Bo gloria, pa engrandesé Bo reino, den nòmber di Cristo Jesus. Amèn. Aleluya! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord, may the good Amen, amen. Anto nos tin oportunidad di come bolo. Eso. Anto, pabien, paso nos a bira campeon mundial, campeon internacional. Nos ta bendiciona. Aleluya. Bendicion di Señor, bendicion di Señor, bendicion, bendicion, bendicion di Señor, bendicion, bendicion di Señor, bendicion di Señor, bendicion, bendicion, bendicion di Señor. Aleluya, nos ta un pueblo bendiciona, amen? Amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona boso. Nos por pasa parti patras. Cu bendicion di otro brasa, sunchi, un sunchi santo. Bendiciona.